Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang lajeng gandai pangosan urang di dinten Salasa anu mana biasana di dinten Salasa urang isi pangosan ku tema-tema tentang kepribadian dan tema-tema tentang penghayatan. Masih ngelajengkeun tina tema anu sadayana nu masih teu acan rengse, insyaallah dinten ayeuna direngsekeunana nyatana tentang pengalaman-pengalaman keagamaan. Jadi ini tiasa ditinggali tina kehidupan masing-masing karena pengalaman itu sifatnya pribadi. Jadi terbiasa nilai batur anu tiasa ditilai justru diri sendiri masing-masing. Jadi anu nilainya urang, terus anu ujian anak urang, anu nilainya ki urang. Jadi eta mah sadayana ya kaji diri lah itunya mun cenah ngaji diri. Nah, anu kamari beres orang nganyaritakeun tentang masalah ternyata cara beragama orang aya kebagi dua, aya anu sadar, aya anu secara pasrah, aya anu secara kontrol, aya anu secara pasrah. Anu bisa dikontrol aya seperti fikih dan segala macamnya insyaallah bisa dikontrol. Anu hasilna angkin jadi budaya, anu hasilna angkin jadi tradisi-tradisi, anu akhirna banyak aliran-aliran biasanya dina fikih. Nah, anu kedua aya cara beragama lewat pasrah. Biasanya orang-orang pasrah ya lebih ke jalur-jalur tasawuf gitunya, kesufian lah biasanya orang-orang lebih pasrah. Hasilnya itu lebih kena rasa ya, jadi susah dijelaskan. Terus agama oge bisa ditinggali di dua cara, yaitu aya nu orang pikiranna sehat, aya orang anu jiwa-jiwana sakit ya. Jadi anu pikiranna sehat mah ceria gitunya kamari. Aya anu pikir anu jiwana sakit mah beragama secara murung atau nanti secara teu ceria lah. Nah, lanjutkeun deui masih aya sabaraha teh Mas Alif. Nah, ayeuna aya anu disebutkeun pengalaman keagamaan teh saweurna William James katanya kamari nyata disebut sareng konversi. Jadi konversi nyata bahasa kerenna nyata dramatic spiritual trend gitu nya. Jadi pengalaman spiritual anu sifatna dramatik ya drastis lah gitu. Atau di kita di Islam lebih terkenal dengan kata hijrah, taubat, misalkannya hidayah, biasanya lebih tepatnya kadinya. Nah, pengalaman hijrah, pengalaman taubat, jeung pengalaman hidayah itu merupakan disebutnya pengalaman keagamaan. Orang-orang anu menang hidayah atau napi orang-orang anu dapat tobat gitunya, dapat hijrah. Nah, ada beberapa ciri. Nu pertama nyata mungkin dia pindah tina agama anu sebelumnya ke agama anu lain, misalkan di agama lain datang ke agama Islam, misalkannya mualaf lah disebutnya. Aya oge anu disebutkan teh proses hidayah teh nyata anu tadina tidak beragama jadi beragama. Contoh misalkan tadi nama teu percaya Allah gitunya jadi percaya deui ka Allah misalkan itu. Kan kita gitu kadang-kadang walaupun Islam kita Islam KTP gitu kadang-kadang tadi kadang-kadang percaya kadang teu gitunya. Nah, bahayana mah ketika emang benar-benar terpercaya. Oke, aya pengalaman hijrah atau nabi hidayah teh nyata tina henteu serius beragama jadi serius beragama. Biasana ya disebutna hijrah. Jadi tadina biasa-biasa wae kana agama teh akhirna jadi mendadak resep kana agama. Nah, itu oge kasebutkeun nyata pengalaman keagamaan anu disebutkeunana nyata konversi. Nah, aya ciri-cirina mudah-mudahan orang sugan aya di dieu. Apakah orang teh geus meunang hidayah atau encan gitunya. Nah, ciri-ciri pengalaman konversi atau napi pengalaman hidayah ieu pertama nyata tidak takut dengan apapun. Biasanya orang anu mengalami hidayah itu moal sieun ku nanaon.
tidak takut kehilangan, pokoknya mah teu sieun lah, hartana habis teu sieun, temanna teu aya teu sieun, pokoknya teu sieun ku nanaon. Itu nu pertama, tidak takut kehilangan apapun, itu orang anu dapat hidayah. Anu kedua, merasa tercerahkan, terus merasa memiliki pengetahuan yang sebelumnya tidak tahu. Jadi merasa giningannya Islam teh kieu, itu jadi merasa aya pencerahan lah dina hidupna. Nah itu orang-orang anu mengalami nu disebutna hidayah. Terus merasa mampu melakukan perubahan dunia. Biasanya orang nu dapat hidayah, dia akan merasa bisa ngarubah dunia. Nah cirina biasanya ketika dapat hidayah itu bisa biasanya menceritakan pengalaman ibadah nakabatur. Geningan ibadah teh kieu. Nah jadi menyebarkan kebaikan kepada orang lain lewat cerita-cerita. Nah iya oke sama disebutana nyata pengalaman hidayah. Jadi lamun urang geus panah kieu, misalkan orang jadi takabaturnya, geningan ibadah teh kieu, geunah mah kieu misalkannya. Berarti kita sudah ada dina jalur hidayah. Terus anu kaopat, sangat gembira. Nah biasanya orang anu dapat hidayah itu selalu bersyukur, segala rupa teh disyukuri we gitunya. Nah itu bergembira terus-terusan. Nah iya orang-orang anu dapat hidayah. Terus nu terakhir nu kalima, merasa dirinya tersucikan. Jadi merasa asa bersih deui, merasa asa geus bersih segala rupa dosa asa geus saef misalkannya. Nah berarti orang-orang anu 5 ieu, anu ngalami 5 ieu, 1 tidak takut kehilangan, nu kedua merasa tercerahkan, anu katilu merasa mampu melakukan perubahan, resep ceritakan itu ka dieu, anu kaopatna merasa gembira, anu kalimana merasa tersucikan. Berarti orang ini dapat hidayah. Nah ieu kan bisa ditinggalinya apakah kita pernah aya dina hal ieu atawa teu acan. Lamun pernah berarti alhamdulillah kita dapat hidayah gitu nya. Walaupun kan kata hidayah ge kadang-kadang juga kemarinnya jadi sindiran atau napi jadi doa anu ngadoakeun tapi sekaligus ya mencela kadang-kadang gitu nya. Cuman hidayahna merupakan emang ti Allah gitu. Hidayah bisa aya 2 rupa. Aya ku kita dikejar teh kita terus-terusan rajin ngaji, rajin sholawat, rajin baca Quran misalkan, atau rajin naon we hal-hal kebaikan, terus hidayah turun biasanya gitu. Anu kedua, aya hidayah teh emang bener-bener langsung ti Allah nya, teh ujug-ujug teh gitu nya. Urang teh teu salat teu naon paribasa gitu nya, atau nanti misalkan emang keur kacau-kacauan gitu nya, ujug-ujug datang hidayah, mungkin lewat mimpi teh lah atau lewat naon teh nya gitu nya, mimpi kiamat, mimpi maut atau mimpi naon lah. Akhirnya ketika bangun geus hudang gitu nya, akhirnya dapat hidayah. Nah itu kan bisa oke seperti gitu. Nah jadi macam-macam cara dapat hidayah. Jadi nu paling penting nama orang pelajari segala rupana, terus kita lakukan hal-hal baik supaya hidayah bisa turun. Eta pengalaman keagamaan menurut William James. Nah terus ayeuna kan hari Selasa biasanya orang selalu ngaos tetapi membahas hal-hal anu masuk akal gitu nya. Jadi hal-hal emang anu berkaitan sareng akal. Jadi manusia itu ku Allah diciptakan itu kan komplit, aya akalna, aya nafsuna gitu nya. Jadi akal juga salah satu fasilitas nu ku Allah dipasihan ka jelema. Bahkan dina surat kan seurinya afala tatafakkarun gitu nya. Terus lah hal-hal anu nyinggung bahwa kita itu orang anu berakal. Bahkan disebut lagi al-insanu hayawanun natik, manusia itu adalah hewan yang berakal dan berbahasa. Jadi manusia itu termasuk hewan gitu, cuman hewan yang berakal dan berbahasa. Beda jeung hewan hayam gitunya. Mungkin dia juga hewan, mungkin dia juga punya bisa ngomong gitunya, cuman dia tidak berbahasa. Anu berbahasa mah kan cuman manusia. Nah, ayeuna naon sih perana akal atau perana akal jelema pikeun agama. Jadi kan agama itu kadang-kadang gitunya orang tuh tong main make akal, agama kudu make iman misalkan gitu. Justru ketika akal henteu dipake atau napi akalna disingkirkan, agama hanya menggunakan iman hungkul, kadang-kadang kieu rasana hambar. Jadi rasana teh kurang ngenal gitunya, kurang puas biasanya gitu. Matakan Allah diciptakan akal supaya bisa supaya agama teh lebih puas lah. Geningan kieu, geningan kitu. Nah itulah
fungsina akal kanggo manusia. Akal berperan memberikan kemasuk-akalan terhadap pengalaman keagamaan. Jadi pengalaman keagamaan tadi tanya seperti mimpi, kan mimpi itu termasuk akal. Cuman ketika dihubung-hubungkan sareng akal, mungkin dia masuk akalnya tidak. Oh geuning nya jelema teh bakal maut misalkan gitunya, atau kumaha lah gitunya. Nah itu biasanya lebih masuk akal. Terus akal ya sebenarnya dia sulit untuk menolak lamun tos dialami. Misalkan geus dialami ya. Contoh misalkannya di ditu mah aya lomang, orang misalkan bisa nolak, kusaha can ngalami, oh waduh teu aku aya lomang. Tapi lamun geus ngalaman sorangan misalkan ti gebros atau ti suksruk di dinya gitunya. Nah orang walaupun menolak di dinya teu aya lomang, tapi geus ngalaman langsung percaya kan. Nah gitu. Jadi biasanya ketika entos mengalami, akal itu teu bisa nolak bahwa itu adalah suatu kebenaran gitu. Jadi itulah fungsina akal kanggo agama. Nah, Saur Al-Ghazali ternyata akal itu kan sanes raja, tetapi akal itu seperti panglima perang. Dia itu kuat, kan gitunya. Akal itu bisa dipakai naon wae. Lamun dipakai goreng dia juga bisa jadi goreng. Tapi dipakai halus dia oke bisa jadi halus kan gitunya. Contoh misalkan aya kasus goreng naon misalkannya. Contoh misalkan anu rame kemarinnya ketika aya begal gitunya terus teh dibunuh ke korbanna, ternyata korbanna nu jadi tersangka kan gitu. Itu kan secara masuk akal mungkin karena tadi teh kan karena ada kasus pembunuhan gitu kan bisa dibuat-buat. Walaupun rasa-rasana asa aneh gitu kan nah gitu. Nah kan itu dengan akal kadang-kadang hal salah bisa jadi benar, hal benar ke bisa jadi salah. Itu dengan akal. Lamun akalna atau nanti hatina dalam keadaan gelap. Karena akal ini dia panglima. Jadi rajana tetap hati. Lamun hatina gelap, maka akal lagi bakal jadi gelap. Tapi lamun hatina bersih, akal lagi bakal sehat, bakal bersih. Nah itu contoh misalkan naonnya kasus naon gitunya, kasus pembunuhan atau kasus naon gitunya, datang misalkan ke pengacara kan anu tadina misalkan di penjara sekian tahun misalkan jadi seberapa bulan paribasana, itu kan kecerdasan akal gitunya. Nah itu kan menunjukkan bahwa akalnya canggih tetapi hatinya ya rusak gitunya. Jadi didinya menggambar ngalambangkan akalnya ternyata bisa secanggih itu gitunya, bisa merubah hukum seperti itu. Nah tapi di sisi lain oke ternyata hati oke bisa dirusak seperti itu. Dan jadi ternyata akal ya bisa masuk ke mana wae tergantung hati. Nah cuma ketika entos aya pengalaman keagamaan, akal bisa nolak bahwa itu adalah suatu kebenaran. Misalkan orang mimpi kiamat atau mimpi maut, misalkannya mimpi dikubur gitunya, mimpi ditalkin ke Panji misalkan gitunya, misalkan gitu mimpi. Kan secara iya ngerasa oh itu mah termasuk akal. Lamun ngadangu ti batur, oh urang mah penting mimpi maut teh misalkan gitunya. Mimpi maut terus mimpi ditalkin ku Panji misalkan gitunya. Nah, kan itu oh waduh maneh mah kan mungkin bisa gitu karena kita tidak mengalami. Tapi lamun mengalami sendiri, oh geuningan geuning kieu nya. Akhirna akal teu bisa nolak, akhirnya dia menerima. Itulah gunana akal. Jadi akal supaya memasuk akal supaya lebih rasional lah. Nah itu akal. Terus nah agama oke sawarna Bapak William James ia bisa dianggap masuk akal lamun agama itu menghasilkan sesuatu manfaat. Nah itunya jadi kudu aya manfaatna. Apakah dengan beragama orang ia jadi baik ataukah malah jadi rusak misalkannya, nah gitu. Ataukah baik secara individu, secara sosial yang segala macamnya, atau justru jadi rusak. Nah itu jadi kudu tinggali manfaatnya. Oke lah misalkan ayeuna agamana Islam pasti benar karena yang diturunkan di Allah langsung ke Nabi. Cuma ayeuna kan rata-rata henteu cukup Islam unggul, rata-rata ditanya deui kan aliranna naon. Wah abdi mah Sunni Pak misalkan ya, Sunnina madhab naon misalkan ya. Syafi'iyah, wah geus Syafi'iyah teh
organisasi naon NU Muhammadiyah NU. Jadi banyak kan ayeuna teh, banyak aliran-aliranna. Nah, cara mengetahuinya apakah ieu bener atau henteu itu tanggalih tina manfaatna. Apakah aliran ieu membawa manfaat ataukah henteu? Ataukah lamun urang ikut aliran ieu hidup urang jadi lebih baik atau justru jadi lebih buruk. Nah, itu salah satu fungsina akal kanggo agama. Jadi akal itu bisa ningali apakah baik atau apakah buruk, itu ditinggalin mungkin tina diri masing-masing. Terus agama kan orang seringnya berpikiran juga kamarinya cara berpikir pragmatis. Jadi pikir pragmatisnya nu penting praktis simpel aya manfaatna kan gitunya pikiran orang rata-rata sakit tuh. Reka mana cie reka payun reka mana cie reka cigomong misalkannya. Oh manfaatna naon supaya dia itu kan supaya aya manfaatna. Atau misalkan aya nu salaki misalkannya nguseup misalkan kemana rek nguseup. Oh naon manfaatna. Oh manfaatna nguseup kan gitu nya jadi anu ditanya justru manfaatna. Terus untungna naon manfaatna naon. Nah gitunya. Atau daripada nguseup tanggal-tanggal meureun we di Sorok misalkannya laukna atau mungkin di Cigomong. Nah kan rata-rata seperti itu. Jadi cara berpikir kita kadang-kadang pragmatis tehnya eta berpikir kudu aya manfaatna, kudu aya untungna, jeung kudu sesimpel mungkin. Nah itu kan orang rata-rata gitu. Katakan mun sholat kan wah carikan hampang-hampang namanya gitunya. Nah gitu. Sholat tarawih berapa pak? Wah 20 tapi bisa ke 8 ditambah 3 udah 8 ditambah 3 kadang-kadang gitu ya. Nah kan dicanak lu simpel-simpel nah menang gitu ya jadi masalah asal tadi jiwana sehat gitu. Tapi lamun jiwana sakit nah jadi bahaya gitu. Nah, tina masalah pragmatis, saur Bapak William James, agama itu bisa sebagai pengalaman. Nah, ningali bener salah na agama ya, dalam tanda kutipnya artinya. Jadi ajaran agama itu bener atau salah itu bisa ditingali tina pengalamanana. Lamun geus pernah dialami kurang, nah itu ada kemungkinan bahwa agama itu benar, itunya atau ajaran itu benar. Anu kedua, sahabat Bapak William James, agama itu sebagai hipotesisnya nyata praduga, benar atau salah gitunya. Nah iman ke Allah, misalkannya iman ke Allah itu bisa disebut benar apabila lamun Allah marintahkeun naon itu aya manfaatna. Kan seperti dirinya Allah marintahkeun salat misalkannya. Salat itu kan ini dalam tanda kutipnya lain berarti salat. Salat itu mungkin bisa salah bisa benar lamun aya manfaatna. Pak ternyata lamun salat mah misalkannya jiwa jadi tenang, misalkannya hubungan jeung masyarakat jadi baik karena salatnya berjamaah misalkan, atau karena sholat orang lebih terjaga, oh berarti itu ada manfaatna. Lamun ada manfaatna, oh berarti sholatna benar. Nah itu disebutnya nyata agama sebagai hipotesis. Jadi orang diduga-duga dulu ya sholatnya benar apa salah gitunya. Nah lain sholat, nah tapi kelakuan sholat nanya kelakuan orang sholatnya benar atau salah. Terus agama sebagai filsafat, tapi agama sebagai akal. Nah kudu make akal dalam beragama supaya tadi orang lebih puas tina menjalankan agama. Beda kan kayaknya. Contoh misalkan malaikat itu ayatnya, nah kan itu susah dijelaskan karena malaikat itu hal goib, hal anu disebutna metafisik. Jadi metafisik itu di luar tina fisik. Beda jeung jelema makan jirimna, hideung-hideungna, bodas-bodasna gede, badag, leutik gitu kan kaciri. Tapi malaikat teh kaciri. Nah, ketika orang hanya mengandalkan iman hukum, misalkan kita iman Pak ada malaikat, itu mungkin kita beres lah. Cuman kepuasan hati kadang-kadang henteu puas, lamun teu bisa masuk akal. Kira aku sih. Nah, tapi lamun digali terus-terusan itu konsep malaikat itu bisa nyata gitu. Insya Allah mungkin kita bahas mungkin di beberapa pengawasan selanjutnya lah kita bahas hal-hal anu termasuk akal tapi kurang bisa dipelajari. Nah gitu. Ya jadi lamun sesuatu hal anu tadi nanti masuk akal, rata-rata orang teh rada kurang puas. Misalkan sholat misalkannya, tapi orang teu mempelajari makna sholat. Nah sholat misalkan percaya sholat, percaya sholat sehari semalam misalkan 5 waktu misalkannya, atau misalkan sholat duhur 4 rakaat percaya unggul, mungkin ya udah percaya beres lah gitu. Cuman kadang-kadang aya kepuasan hati anu teu terpenuhi. Nah hanya sholat duhur 4 rakaat misalkannya. Nah
Nah, hanya sholat maghrib itu 3 rakaat. Kan ada pertanyaan-pertanyaan itu mungkin gitunya. Nah, akal itu mampu menjelaskan lamun hatina bersih mungkin akal lagi bisa ngajelaskan maksudnya iya matakan proses belajar Al-Quran oke kan bukan hanya dibacanya tapi Al-Quran itu justru mempelajari Al-Quran lebih saya kene mempelajarinya sambil sejarah turunnya Al-Quran. Jadi asmabul nuzulna dipelajari. Jadi nah turun surat An-Nas kernaon ayat surat An-Nas turun misalkannya. Nah misalkan surat Al-Lahab turun kernaon surat Al-Lahab turun. Nah itu kan biasanya ketika orang mempelajari hal seperti itu orang jadi lebih puas. Geningannya surat Al-Kafirun teh menceritakan iya turun teh pas iya jelas berarti surat Al-Kafirun itu tujuannya kadia itu kan lebih menenteramkan jiwa lah. Jadi hati orang lebih puas lebih terpuaskan. Itu biasanya bisa lewat akal matakan akal kita bisa orang digunakan semaksimal mungkin. Itu agama sebagai filsafat tetapi agama sebagai akal. Anu terakhir agama sebagai tujuan masa depan. Nah kan karena orang mata di cara berpikir kudu aya manfaatna kudu aya gunana kudu sesimpel mungkin. Nah Bapak William James nambahkan agama itu sebagai jaminan masa depan. Orang beragama sholatnya rajin ibadahnya bagus nanti kan orang mungkin masuk surga misalkannya alamun tujuan surga ada yang gitunya. Kan orang mungkin di akhirat bakal tenang misalkan kan itu. Jadi ada tujuan masa depan. Jadi sholat itu kan lain yang ayeuna, sholat dekul itu kan lain yang ayeuna tetapi yang masa depan. Atau ibadah hal naon wae anu sifatna kebaikan kan tujuannya lain ayeuna tetapi yang masa depan. Nah gitu itulah agama menurut perspektif namina pragmatis tapi perspektif kudu aya manfaatna kudu aya untungna jeung kudu aya sesimpel-simpel mungkin. Nah itulah menurut Bapak William James. Terus ayat 3 kebenaran. Jadi anu dianut ku orang mungkin agamana benar karena agama itu kan langsung turun ti Allah ke Nabi Muhammad. Nabi Muhammad gagaduhan sifat anu opatenya sidik amanah patona tabligh itu pasti benar karena aya kata amanah pasti benar. Cuma karena tadi teh ya karena orang mah kan rada unik gitunya. Islam teh rada unik. Uniknya kenapa? Ketika orang beragama, orang sok ditanya lebih jauh gitunya. Aliran naon? Sunni Pak. Sunni apa sih? Sunni ya kan. Madhabna naon? Syafi'i, Hambali, Maliki, misalkan Hanafi misalkannya, Syafi'i ya gitu. Terus saya datang di Indonesia, aliran naon ya? NU, Muhammadiyah, Persis misalkan kan gitu. Wahabi misalkannya. Nah, jadi banyak aliran-aliran seperti itu. Nah, aliran-aliran seperti itu bisa ditingali bener salah. Nah, lamun ayat 3 ya. Pertama, ayat namina ketercerahan. Nah, ketercerahan. Anu kedua, kemasuk akalan. Anu ketiga, nyata berguna secara moral. Pertama, ketercerahan seketika. Jadi lamun aliran iya benar, maka kita akan mengalami sebutnya ketercerahan. Nah, lamun aya kata nya, nah berarti itu sudah masuk sebutnya ketercerahan. Kan kemarin disebutkan bahwa itu puncak ilmu pengetahuan tertingginya. Ngabahas macam-macam gitu, ujung-ujungnya cuma gitu gitunya. Wah, berarti kumaha cara ngadamel bala-bala. Wah, kieu cara ngadamel bala-bala teh. Pertama kita siksikan dulu sayurannya, strik misalkannya. Terus masukkan bumbunya. Terus saya geus digoreng we asal enak. Geuning kieu nya. Nah, ujungna berarti itu geus ngerti. Itunya mulamun aya patana ujung Nah, berarti ada ketercerahan. Lamun aya ketercerahan, geuningannya NU teh kieu. Nah, misalkannya, geuningannya Muhammadiyah teh kieu misalkan atau geuning Sunni teh kieu geuningan madhab Syafi'iyah teh kieu. Nah berarti itu ada ketercerahan. Kedua, kudu masuk akal. Itu penting. Jadi sesuatu itu emang kudu aya masuk akal. Misalkan contoh lah di NU itu ada beberapa tradisi anu unik-unik gitunya seperti tradisi Maulid gitunya.
gitunya, terus tradisi namina teh naon tahlil gitunya, tradisi-tradisi gitu lah kan. Nah itu kudu masuk akal. Oh nah hasil orang teh kudu maulidan misalkannya. Nah itu lamun hanya sekedar dipercaya tanpa masuk akal, kadang-kadang orang ya mau berontak nyalira, kadang-kadang naon sih maulid gitu kan. Nah tapi lamun aya masuk akal, oh geningannya maulid teh misalkannya kita mau masuk akal kan, dina jero maulid teh aya sholawat, aya puji-pujian misalkannya tina maulidan teh, misalkan aya ceramahna, aya baca Quran, oh masuk akal, berarti acara-acara maulid teh masuk akal dalamna ibadah-ibadah hukum misalkan itu misalkannya, atau misalkan 7 hari anu maut misalkannya, atau 40 hari anu maut misalkan kan aya tahlil segala macam. Itu kan mungkin secara ya lamun teu pakai akal kan, wah naon ieu bid'ah, wah ieu gitu tah. Tapi lamun dicoba menggunakan masuk akal, oh kan urang teh teh 3 amalan anu moal putus di alam dunia nyata sedekah jariyah, ilmu nu manfaat, jeung waladun sholihun yad'ulah. Oh berarti mungkin ieu teh kaasupna kana waladun sholihun yad'ulah, doa anak yang soleh misalkan. Oh masuk akal. Nah ketika aya masuk akal berarti aliran itu dianggap benar. Nah nu kedua, nu terakhir kudu berguna secara moral. Jadi kudu aya unsur kemanusiaan. Jadi lamun ajaran atau aliran teu aya unsur kemanusiaan itu pasti salah gitunya. Unsur kemanusiaan teh naon? Kudu aya sifat kasih sayang ke manusia gitunya, semuanya sifat-sifat anu memanusiakan manusia lah gitunya. Ulah manusia teh jadi robot, manusia jadi malaikat misalkannya, manusia jadi jin, jadi iblis misalkan gitu. Kudu manusia itu jadi manusia, sifatna manusia ya tadi ibadah ke Allah gitu kan. Ulah dugikeun ka manusia jadi Allah misalkan gitu ya, itulah. Nah, jadi anu terakhir nyata kudu berguna secara moral, kudu berguna secara manusiawi lah. Jadi naon namina teh agama atanapi aliran itu bisa dianggap benar apabila aliran itu nyata lebih manusiawi, hidupnya secara manusiawi, gotong royong, peribahasa itu. Jadi menjadikan manusia sebagai manusia. Nah, itulah pengalaman keagamaan menurut Bapak William James. Ieu mah mangga bade diterima, mangga bade misalkan bade setuju boleh, tidak oke itu jadi masalah daimah. Cuma pendapat di Bapak William James gitunya. Wah, sama Bapak orang kafir terpercaya bima mangga gitunya. Cuma kalau itu ya kan, nah kita tidak boleh tadi itu ya menolak kebenaran. Lamun aya kebenaran mah kita ambil, lamun aya gorengna kita tinggalkan kan seperti gitu. Bahkan Imam Syafi'i pun tina pesana kan gitunya, jangan taklid buta, teu meunang urang teh tunduk turut ka Imam Syafi'i secara pasrah. Urang teh kudu juga kudu memikirkeun lah bener apa salahna. Kan gitu kan Imam Syafi'i. Karena Imam Syafi'i juga manusia, mungkin ada keliru, mungkin ada salah. Matakan Imam Syafi'i oke ngajelaskeun bahwa ikutilah lamun itu benar, tapi tinggalkan apabila itu salah kan gitu. Imam Syafi'i pun gitu. Jadi henteu cuk Imam Syafi'i teh pokona ikuti aku, lamun teu ikuti aku kalian sesat. Henteu, Imam Syafi'i ge sama. Jadi mangga bade diikuti mangga, bade tidak diikuti ge mangga. Ada itu mah sabetna pendapat. Matakan penting kalau urang sadayana membedakan mana anu disebutkan agama, mana anu disebutkan sebagai pendapat agama. Jadi aya pendapat dalam beragama, aya agama gitunya. Agamana anu dibawa ku Nabi teh kan itu agamana. Pendapatna nah macam-macam kan pendapat mah itunya. Contoh misalkan kumaha hukumna Facebook misalkannya, coba kita dijawab Facebook adalah kiki itu kan pendapat. Itu bukan agama, itu hanya pendapat. Nah, pendapat itu teu meunang disakralkeun, itu boleh diterima, boleh juga tidak, itu bebas karena itu sifatnya pendapat. Nah, ayeuna alhamdulillah teuing cuman aya salit ya, aya quote gitunya, aya kata-kata mutiara di Bapak William James gitu. Bisi bade dianggo kanggo upload status ya. Status WA, status Facebook. Nah, Bapak William James pernah nyarios gitu gitu nya.
Kita di dunia ini mungkin seperti anjing dan kucing di perpustakaan, melihat buku-buku dan mendengar percakapan, namun tidak paham sama sekali maknanya. Kan gitu. Kadang-kadang orang tuh seperti anjing dan kucing. Mungkin di mana di Amerika mah anjing tuh nggak biasa, mereka di perpustakaan di orang kan diusir gitu. Mungkin di Batu mah nggak biasa. Mungkin seperti anjing dan kucing di jero perpustakaan. Nah di perpustakaan kan loba aya buku macem-macem, terus obrolan lagi pasti bermanfaat. Cuman kita cuman mau teu apal nanaon gitu nya, teu apal maknana kan gitu. Ayeuna sama, contoh misalkan Facebook di mana-mana, YouTube itu kan kajian dimulai Ustaz Abdul Somad Adi Hidayat tuh segala macam kajian aya gitu nya, bahkan IG make kajian. Bahkan aya lagi ngiluan deh nya gitu ya ke YouTube gitu kan. Itu macam-macam gitu nya, macam kajian. Cuma kita itu kadang-kadang seperti anjing dan kucing di perpustakaan kan, ngadangu macam-macam, terus ningali macam-macam anu manfaat, tapi henteu apal maknana, jadi lewat begitu saja we gitu. Nah itulah kadang-kadang seperti itu kita gitu nya. Kadang-kadang abdi gitu kan, dina YouTube misalkan ada kajian Abdul Somad nyeritakan tentang mungkin kita tahunya banyak, cuman sadarna anu saalir kan aya perbedaan antara sadar jeung tahu. Terus, nah ya kuat anu kedua, sahabat Bapak William James pernah nyarios kieu. Pandangan kita tentang dunia sejatinya terbentuk oleh keputusan kita tentang apa yang harus kita dengar. Nah, itu sahabat William James. Nah, jadi contoh seperti lah. Misalkan madhab di Islam itu anu terkenalnya ayat 4 kan, madhab Syafi'iyah, Hanafiyah, Hambaliyah, sareng Malikiyah. Bahkan sebenarnya kan madhab itu lebih ke 500 madhab. Jadi madhab itu terbentuk ketika 100 tahun ketika Nabi wafat itu muncul madhab. Itu madhab itu sekitar 500 lebih lah madhab yang ada. Cuman anu bertahan dugikeun ka ayeuna cuma 4 tina madhab Sunni, 1 tina madhab Syiah. Madhab Syiah namina Ja'fari. Lamun madhab Sunni itu aya 4. Nah, Hanafiyah, terus kedua Malikiyah, ketiga Syafi'iyah, keempat Hambaliyah. Nah, karena kita di Indonesia mungkin gitunya di kampung Pangauban khususnya urang mah tos terbiasa ti leuletik ngadangu pangaosan ti ustad di guru-guru urang itu tentang madhab Syafi'i gitunya. Nah, teh misalkan aya seorang anu nyaritakeun fikih melalui madhab Hambali, contoh misalkannya, pasti langsung memberontak, wah salah itu mah sesat gitunya, Wahabi kan gitu. Nah padahal madhab itu kita sudah sepakat di awal bahwa madhab yang diakui itu di Sunni ada 4, Hanafiyah benar, Malikiyah benar, Syafi'iyah benar, Hambaliyah benar kan gitu. Ketika orang mau berhadap Hanafi mangga ada ujung-ujungnya kana Nabi kan ya kan, mau berhadap Maliki mangga ujungna ka Nabi, Syafi'i mangga ujungna ka Nabi, termasuk Hambali mangga ada ujungna ka Nabi kene. Tetapi ketika orang ningali batur cara beribadahna beda jeung urang, beda jeung madhab Syafi'i, kadang-kadang orang kitunya wah itu mah madhabna naon aneh gitunya. Padahal lain aneh karena urang nawe teu apal gitunya. Tapi lamun urang apal mah moal nyebutkeun aneh. Matakan tadi kita belajar banyak hal gitu. Matakan ini sengaja ngaos fikih gitunya, soalnya mungkin bisa bentol gitu. Nah gitunya, karena fikih itu banyak, bahkan di kitab-kitab fikih juga banyak kan seretanana. Nah kadang-kadang gitu, ketika orang suka nama madhab Syafi'i, orang bakal menolak madhab lain. Matakan harus terbuka, nah lamun tertutup bahaya, bisa jadi diomongan. Nah itu kedua, jadi pandangan kita tentang kebenaran itu hanya hal-hal anu kurang hayang didangu we hungkul. Lamun mung didangu mah ya alim mah ya gitunya. Misalkan naonnya misalkan maut itu kan pasti, tapi lamun urang ngadangu maut itu kan mung gitunya. Misalkan maut pasti sadayana maut, abdi maut, ibu sadayana maut pasti maut. Tapi lamun ibu mungkin ibu bakal mautnya itu kan teu keunah. Nah teu keunah karena tadi teh sesuatu yang tidak kita ingin dengar gitunya. Walaupun itu kebenaran kan, maut itu pasti sadayana maut. Tapi lamun di misalkan keur ngariung gitunya, keur ngarumpi gitunya di Mang Aris gitunya. Pas ngobrol Mang Aris
nangis kayak bakal muak ya, wah bakal sepatu ngamuk macam itu mah. Nah karena tidak mau didengar kan gitu, walaupun itu kebenaran. Nah itu yang kedua. Terus saya buat di Bapak William James. Kalau engkau percaya bahwa merasa buruk atau merasa khawatir saja telah cukup untuk mengubah masa lalu atau masa depan, maka engkau tinggal di planet lain dengan sistem realitas yang berbeda. Kan orang makin kadang-kadang, geningannya ayo nama, Islam teh kacau, wah Islam teh kumaha lamun kaharepna deui. Nah gitunya, merasa buruk unggul, merasa khawatir unggul, tapi ente ngalakukan naon kita itu berarti kita tinggal lain di dunia. Justru lamun tinggal di dunia mah, ketika kita merasa buruk, kita ingin merubah keburukan jadi kebaikan, maka kudu aya aksi teu meunang merasa unggul. Merasa unggulnya geuningan heunya bulan puasa ayeuna mah beda jeung teu baheula mah rame kieu nya barudak teh kieu ayeuna mah aduh mengkhawatirkan barudak ayeuna namanya. Nah, tapi harapan kita supaya bisa merubah kehidupan yang lebih baik. Nah yang mau bisa. Jadi lamun hayang aya perubahan, ulah hanya merasa buruk unggul, tapi kudu aya aksi. Seperti anu pangaosan di awal kita ngaoskeun tentang masalah anak-anak gitunya. Anak-anak ayeuna kan rata-rata gitunya, lamun orang cuman khawatir unggul, waduh barudak ayeuna teh cuman main game we unggulnya kumaha lamun kitu-kitu, kieu-kieu nah misalkannya, tapi teu aya aksina naon. Nah itu ya sama saja, berarti moal aya hasilna naon. Jadi lamun kita merasa buruk misalkannya, seperti misalkan anak-anak kudu dijauhkeun ti obrolan orang dewasa karena bahaya bisi. Jadi tadi teh ya kan naon, anak-anak obrolanana juga obrolan orang dewasa gitunya, bahasa-bahasana jadi kacau gara-gara orang dewasa. Nah gitu kan. Nah merasa burukna aya terus diaksikeunana dengan cara menjauhkan anak-anak dengan orang dewasa atau memfilter lah mana-mana orang-orang anu boleh berhubungan atau nanti boleh berinteraksi jeung eta budak gitu. Lamun sadayana cuma merasa buruk unggul tapi teu aya aksi ya sama saja. Nah gitu. Di awal-awal kan pengawasan gitunya, ketika ayam orang kali itu wayahna kedah dijauhkeun sareng obrolan orang dewasa. Khawatirna anu sebut nyata anomi, jadi anomali ya. Anomali teh nyata ketika anak teh teu apa mana baik, mana buruk, mana santun, mana sopan santun gitunya, mana goreng gitu. Jadi teu apa we dianggap teh bahasa kasar teh bahasa baik we gitunya. Nah itu khawatirna seperti itu. Matakan aksina dengan cara memfilter orang-orang dewasa anu berhubungan sareng anak-anak kita. Terus, nah sahabat William James, saat ada sesuatu yang baru, orang akan berkata itu tidak benar. Lalu saat kebenarannya terbukti, orang akan berkata itu tidak penting. Akhirnya saat nilai penting tidak terbantahkan, mereka berkata itu bukan hal yang baru. Nah gitu, rada ribetnya. Nah biasanya lamun aya hal baru, contoh misalkan anggaplah pangaosan teh aneh gitunya, judul-judul aneh gitunya. Paling kan ngomong wah eta mah naon ngaji teh teu bener kan gitu kan, awalnya mungkin gitu. Naon sering ngaji teh judulna aneh, terus kitabna ge aneh, tokohna ge aneh. Ngaji gitu bener. Nah gitu kan, hal yang baru biasanya dianggapnya satu tidak benar. Eta mah teu bener. Tapi ketika terus-terusan ajian ieu mungkin ya contoh pengajian ieu lainnya. Pengajian ieu ternyata aya manfaatna gitunya, aya nilai penting-pentingna gitunya, aya nilai manfaatna lah. Aya kebenaran gini-gini ngaji teh gini rada genah oge misalkan gitunya. Nah mungkin orang akan eta mah teu penting kan gitu. Nu pertama teu bener, nu kadua teu penting, nu kitu mah teu penting mah kan ibadah ka Allah gitunya. Tetapi ketika nilai pentingna aya misalkan pengajian teh terus-terusan dilakukan, ternyata penting oge ya pengajian model kieu teh, ternyata orang lebih terbuka misalkannya, orang lebih merasa lebih bebas gitunya, aya kebencian misalkannya. Nah mungkin orang-orang ngomong bakal itu bukan hal yang baru, tiba lagi loba ngomongkeun gitu mah. Nah itu kan rada tegenah gitunya. Nu pertama ketika hal nu baru aya, orang lain akan berkata eta mah teu bener cenah geunya. Ketika nilai benerna aya nu kitu mah teu penting katanya. Nah ketika nilai pentingna aya, orang lain akan ngomong eta mah lain bukan hal yang baru, tiba lagi loba nu kitu mah. Nah itulah sifat-sifat jelema seperti itu. Nah
Bertindak bijaksana berarti mampu mengetahui apa yang harus diabaikan. Nah, saudara gitu. Jadi orang bijaksana mah lain sesuatu, lain mengetahui naon-naon anu diperlukan, tetapi mengetahui apa yang harus diabaikan. Nah, orang bijaksana mah gitu. Ayeuna kan ngomong gitu. Nah, orang bijaksana mah bisa mengabaikan mana anu kudu dicana, mana anu kudu ditinggalkeun gitu. Kan aya cerita gitunya zaman Nasruddin Hoja gitunya. Nasruddin Hoja ketika anakna bade nyukur buntut kuda, saur bapana kieu nya, wahai anakku gitu. Wahai anakku, nah gitunya. Lamun maneh nyukur buntut kuda, omat ulah ngadengikeun pendapat batur, kudu percaya diri kumaha maneh we. Soalna lamun nuturkeun pendapat batur bisa-bisa kuda maneh moal boga buntut cenah gitu. Kan lamun urang nyukur naon misalkan wah eta mah pendek teuing mang gitunya. Oh eta mah panjang teuing, pendek ka seutik cetrek kesana. Wah eta mah pendek teuing atuh kepala seuk teh jetrek-jetrek ayeuna buntut kudana hilang kan gitu. Bahaya. Atau misalkan seperti kisah-kisah nu namina non Luqmanul Hakim yang anakna kan naik naon teh naik keledai katanya di tengah jalan kan pertama keledainya dituntun bapak jeung anakna lempang keledainya dituntun cek batur ngaliwat wah itu orang duaan kok bego amat istilahnya kok belat amat kiraku boga keledai teh ditumpahkan atuh kiraku boga kuda teh ditumpahkan ayeuna ngadangukeun pendapat batur ditumpahkan kuduaan eta ngaliwat teh wah itu jelema tidak berperi keledaian cenah kitu nya kiraku keledai leutik ditumpahkan kuduaan katanya kan keledai teh sageung doma saudara teh gitu. Kenapa keledai leutik ditumpahkan kuduaan? Karunya atuh nya ayeuna ya udahlah turun dua nana dipanggul keledaina datang ngaliwat teh wah itu jelema leuwih lieur leuwih gelo. Kira aku aya keledai dipanggul kudu dage ditumpahkan katanya ayeuna lieur kan ayeuna jangan maneh naik lah bapak lempang ayeuna lewat teh wah itu budak cenah sopan kira aku bapak nanti dah lempang mana naik kuda aja lagi ayeuna lah turun bapak naik lah ayeuna naik bapak lempang deh cek masyarakat tuh wah itu bapak dasar jadi gini teu karunya ka budak bapak ngeunah we naik keledai budakna lempang serba salah. Nah jadi tadi teh ya kan menjadi bijaksana mah nyata tadi bisa mengabaikan pendapat-pendapat anu tidak penting lah. Jadi pendapat terpenting mah ya udah abaikan lah, itu bisa supaya kita jadi bijaksana. Bertindak bijaksana berarti mampu mengetahui apa yang harus diabaikan. Nah itu ya. Untuk mengubah kehidupan, mulailah segera, lakukan dengan gembira dan jangan ada pengecualian. Jadi kalau lamun orang punya tugas, punya misi, ingin mendidik anak, ingin mendidik kehidupan lebih baik, maka mulailah di ayeuna ulah dingkengke angkewelah geus jadi ieu angkewelah ulah dingkengke kudu ayeuna. Mulailah segera, lakukan dengan gembira. Jadi ulah aya tekanan kan ya, sama seperti kemarinnya tasawufna Imam Syekh Abdul Qadir Siti Jenar, segala sesuatu kudu dilakukan dengan gembira. Jadi lakukan dengan gembira. Jadi lamun rek ngarubah teh lakukan dengan gembira. Jangan ada pengecualian. Nah ya jadi kadang-kadang orang gitu nya, orang mah kan kadang-kadang mental block gitu nya, mental block teh lamun aya kebaikan di luar blok orang sok ditolak. Misalkan ada kebaikan di Muhammadiyah, orang tolak wah tong aliran Muhammadiyah beda jeung urang aliran anak. Kadang-kadang ada mental seperti itu. Pengecualian seperti itu. Jadi lamun hayang mengubah, justru hilangkan hal seperti itu. Mulai segera, lakukan dengan gembira dan jangan ada pengecualian. Rek di mana wae ilmuna, rek di saha wae ilmuna, lamun itu kebaikan aya unsur 3 kan nya kamari awal ngaos anu 3 teh akidah terus ibadah sareng akhlak. Lamun aya unsur 3 ieu mangga tiasa dicanak. Akidahna bisa jadi lebih baik ke Allah, ibadahna ge sami lebih baik ke Allah, oge akhlakna oge sama lebih baik deui. Maka lamun aya unsur 3 ieu mangga tiasa dicanak. Nah jadi teu kudu dikecuali rek di golongan mana wae ti saha wae. Bahkan ayeuna pangaosan kan lumayan ekstrim gitu nya ti Bapak William James ya, orang Amerika
jauh-jauhanan gitunya orang Islam ngawasna ke Amerika gitu kan jauh-jauhanan. Tapi lamun aya kebenaran di dia berang cana. Nah seperti tadi lamun bade diterima mangga karena imah hanya pendapat, lamun moal diterima oge mangga karena imah hanya sekedar pendapat. Jadi bedakan antara pendapat sareng agama. Nah alhamdulillah kanggo pangaosan pengalaman keagamaan rengse alhamdulillah oge tos rengse di bulan Ramadan ieu. Terus mungkin dinten Jumat atau napi kumaha bade lajeng ngaos atau napi bade libur wae. Nah, lajeng wae maka satu Jumat maka berarti satu Jumat terakhir ya. Jadi Jumat terakhir temana masih sama. Iya. Isi aya nu bade mudik gitunya. Wah, Pak, saya kan orang Amerika, Pak, bade mudik ke Hollywood misalkan gitu. Mesti kabagian tiket pesawat misalkan ya. Tapi mun bade lajeng mangga. Jadi minggu depan Jumat ayeuna pangaosan masih sama di Syekh Abdul Qadir Jailani terakhir tentang tema ibadah. Nu kamari teh insyaallah nanti dilajengkeun karena tema-tema selanjutnya. Selasa payun karena saweurna teh lebaran gitunya, Senin lebaran sampai Selasa lebaran. Jadi lebaran lah pasti libur. Pasti libur, Selasa payun pasti libur. Mungkin lajeng deui Selasa payun deui. Temana tadina bade ngangkat agama menurut sosial, tapi rasa-rasana asa pas keneh agama menurut budaya. Karena orang kan rata-rata gitunya lamun teu asup kana budaya teh ditolak we urang mah gitu. Jadi orang coba masuk agama lewat jalur budaya. Jadi kalau ayeuna agama jalur psikologi, jalur pengalaman, minggu depan deui nyaeta agama lewat jalur budaya. Kita lihat kumaha orang-orang budayawan menilai agama. Jadi supaya henteu aya chaos lah di antara orang Islam gitu. Jadi ulah saling mengkafirkan lah intina mah eta. Alhamdulillah pangaosan ieu rengse eta mangga bade ngahadiahan ka William James gitunya, make Al-Fatihah mangga terus minta langkung gitunya. Ila hadrati William James ya, asa aneh gitunya. Teu langkung lah eta bade dihadiahan mangga bade teh mangga. Cuman ketika ada manfaatna kita doakan saja yang baik-baik gitunya. Mudah-mudahan ilmu ti anjeunna anu kurang diawas selama sasi Ramadan kan luar biasanya. Sasi Ramadan ieu aya manfaatna. Oke, mudah-mudahan ilmu-ilmu anu ditulis ku anjeunna kan seueur ya, ilmu-ilmu anu ditulis ku anjeunna tiasa aya manfaatna khususna kanggo urang sebagai umat muslim anu ngajalankeun agama Islam supaya agama urang ieu jadi agama anu wangi deui, ulah dugikeun ka kisruh gara-gara agama. Kan kitunya rata-rata urang kacau gara-gara agama. Nu jadi masalahna tadi nyalahkeun agama padahal mah lain agamana, tapi orang-orang keneh nah gitunya. Nah jadi Bapak William James ngajelaskeun ketika aya kisruh di agama nu disalahkeun jangan agamana tetapi orang-orangna. Jadi orangna oknum lah gitunya, oknum pelakuna. Alhamdulillah rengse, mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan Allah berkenan masihan taufik hidayahna ka urang supaya urang dapat hidayah, itu hidayah di mana we dongkapna. Mudah-mudahan diengalkeun dapat hidayahna urang sadayana. Oke, mudah-mudahan di akhir Ramadan ieu urang aya dina panghampura ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus mudah-mudahan urang sadayana anu nuju nuntut ilmuna, anu nuju milarian pakasabanana digampilkeun tina milik rezekina, dimawatkeun dina kayaan husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sapertos biasa barang tutup panguasaan ieu ku doa salaman. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadan wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwal indal hisab. Rabbana la tujigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum.